No nii, ja nüüd tuleb siia lavale Melika Kindel, kes on meil Kolga koolist. Tema siis räägib sellest, kuidas me juba siis seda asjade interneti kasutasime ühes projektis, ma saan aru. Palun, Melika, lava on sinu. Aitäh ja tere ka minu poolt ja ma väga tänan selle võimaluse eest täna siin oma kooli kogemust teiega jagada. Hommikupoole me saime teada, et värkvõrk on meie koolides juba kohal. Et meil on väga palju erinevaid seadmeid, mida juba täna koolid kasutavad ja kindlasti tulevikus aina neid seadmeid ju meile lisandub. Kuidas aga siis teha nii, et me teaksime, mis nende seadmetega teha saab? Ja me oskaksime neid ka õppetöös võimalikult efektiivselt ja kasulikult kasutada. Ja oma tänase ettekandega ma siis tahaksingi teile jagada neid väikse maakooli katsetusi asjade interneti või siis nutistu võimaluste avastamisel ja õppetöösse integreerimisel. Lähemalt sellest projektist, kus meie kool siis on projekti taotleja rollis, on innovatoorium TALK koolimaja värkvõrgu abil. Ja seal projektis on meil kokku 5 kooli selles esimeses etapis ja kõikidel koolidel oli pilootprojekti ajal katsetada 1 komplekt nutikaid seadmeid. Ja need komplektid olid siis vastavalt meie koolis teaduslabori komplekt, Kuressaare gümnaasiumis nutiriiete komplekt, Tallinna Kesklinna Vene gümnaasiumil siis digikunsti kohver, Valga gümnaasiumil keha andurite kohver ja Valga gümnaasium on ka väga nähtav olnud oma selle keha andurite teemaga, et nad on väga, väga intensiivselt sellega tegutsenud. Ja Väätsa põhikool siis, kes sai ruumi andurite kohvri ja kui need kohvrid meile tulid, meil oli üks ühine koolitus, siis nii-öelda kohvripakid olid kõigil väga erineva suurusega. Ja kui koolid esindajad siis need avasid, siis näiteks Väätsa põhikool mind küll isiklikult väga ehmatas, sest nendel oli ainult mingid pisikesi andureid, see karp täis. Et hea oli, et meie saime teaduslabori komplekti. Ja selle projekti idee on siis, et kõik need 5 kohvrit tegelikult jõuaksid siis nendesse koolidesse, praegu olemasolevatesse, siin projektis kaasolevatesse koolidesse. Aga esimeses faasis siis iga kool sai testimiseks 1 ja edaspidi siis see kool jääbki nii-öelda nagu selliseks juhendajaks või mentoriks nende komplektide osas. Ja selle projekti selliseks märksõnadeks on ka siis loovus, koostöö, heade praktikate jagamine ja just nende komplekti sisude kasutamine STEAM valdkonna õppeainete õppivara loomisel. Meie kool on küll projekti taotleja, aga mina ei ole kui projekti juht, vaid ma olen koolipoolne projekti koordinaator. Kogu projekti koordineerib tegelikult meil Tallinna Ülikooli Digitehnoloogiate instituudi doktorant Marge Kusmin. Teda küll täna ei ole siin, et kui mingid küsimusi on ja ma hätte jään, siis peame temalt nõu küsima. Aga mis siis meie kool sai aprillikuus selle projekti raames? Teaduslabori komplekti, kus siis kõige rohkem oli selliseid väikseid pocket läbi andureid. Neid andureid on 10 tükki, neid on võimalik laadida ja neid on võimalik siis pocket läbi äpi vahendusel seda andmeid koguda ja kaardistada. Siis me saime sellise Libeliumi põhimõttel Open Gardeni hydroponika komplekti. See on seal punasega seal eraldi pildike. Siis digitaalsed mikroskoopid, mis on võimalik ka nutiseadmega ühendada ja kasutada. Ja siis olid ka osobotid. Kui me edasi tegutsesime, siis tegelikult see senaarium oli kõikidel nendel 5 koolil. Et aprilli teisele poolel algas siis meil see piloteerimine. Kui te vaatate, siis aprill ja juuni on kooli elus mis kuud? Sellised kuud, kus midagi uut enam tegelikult koolid ette võtta ei taha.
sest et siis on vaja ju kooliastat lõpetada. See tõesti, see piloteerimine sattus hästi intensiivsesse aega ja tuli pead murda, kuidas need tegevused siis sellesse kooli ellu sisse seada nii, et me saaksime ikkagi mingisuguse tagasiside, mingisuguse aru saama sellest, mida me siis edaspidi hakkama tegema. Ja sellepärast see tutvumine, nende vahenditega tutvumine oli võibolla mitte nii süsteemne, kui oleks tahtnud, sest kooli lõpp oli ja kõiki muid asju oli vaja ka teha. Aga ikkagist me pidime üle vaatama, mis on siis pocket labid, mis on digitaalsed mikroskoobid, mis me saime, kuidas tööle panna see hydroponika komplekt. Ja me kõigega püüdsime tegeleda, et katsetasime ja need õppilood oli siis tuli jäädvustada. Ja kui oli võimalik juba esimesi selliseid õppematerjale koostada, noh, tunnikavasid, mis me seal tegevuse käigus tegime, et siis need ka saime jäädvustatud ja kirja pandud. Ja kuna meil on selles projektis on ikkagi mitu kooli, siis me jagasime neid kogemusi, nii-öelda jooksvalt jagasime Facebooki gruppis, kus me postitasime, et mida me siis oleme teinud, kuhu me oleme jõudnud, mis me avastasime, mis me teada saime. Ja juunikuus toimus ka meil seminar, kus me siis natuke pikemalt kõnelesime sellest, kuidas meil läinud on ja kas see projekt selline esimeses piloteerimisfaasis on ennast õigustanud. Meie kooli puhul, kui ma rääkisin, kui enne oli ka sellest juttu, et mis asi on see innovaatilusus, et mõnes mõttes võib see tähendada ka seda, et koolis hakkab olema rollide muutumine, et õpetajast on saanud pigem suunaja või võib-olla isegi õpilasele kaasteeline, siis mina julgen küll öelda, et meie kool on selline kool, kus õpilased on olnud kogu aeg õpetajate kõrval. Et me võtame seda päris loomulikult, et õpilased aitavad meid või õpilased võib-olla isegi mõnes mõttes suunavad meid. Ja selle sama projekti raames ei olnud õpetajatel anda kohe väga selgeid juhiseid, et mida me nüüd tegema hakkame. Ja sellepärast me haarasime kohe ka õpilased sellesse avastusretke kaasa ja eelkõige oli seal 7. ja 8. Klassi õpilased ja ka 6. Klassis me tegime mõningaid tegevusi. Ja tegelikult ongi see kõige õigem võimalus, sest et nende ülesannete kaudu ka õpilased said ülesandeks otsida infot nende seadmete kohta, ise teha see seade endale tuttavaks või sõbraks, siis nad kuidagi paremini said juba aru selle seadme nagu olemusest ja miks seda võiks nagu edaspidi õppetöös ka kasutada. Et nad tegelikult otsisid ise lahendusi ja nad lõid ise tähendusi. Et ma arvan, et õppimises on see oluline, et mitte ette antud nagu selliseid valmis tõlgendusi tarbida, nagu siin eelnevast oli ka juttu, vaid et ise luua neid tähendusi ja selle läbi siis asi saab õpilasele või minule omasemaks. Ja toon ühe näite. Meil oli kõige rohkem nii-öelda nagu õpilastele kätte anda osapoti, või vabandust osapoti, vaid pocket läbi andureid. Neid oli 10 ja õpilased said kas paari peale või rühmatööna siis ülesandeks selgitada välja, mis asja on pocket lab, mida ta teeb, mis temaga üldse on võimalik teha, kuidas ta töötab. Ja see lõpptulemus siis rühma peale tuli vormistada väikse videojuhisena. Ja ma tahaksin teile nüüd näidata seda ühte juhist, mis on tehtud siis 4. Rühma poolt, 7. Klassi õpilased on selle teinud. See on Pocket Lab. Pocket Lab on juhtmavaba erinevate andmetega väike teaduslik labor, mis mahub su taskusse ning peopesse. Pocket Labiga saab mõõta temperatuuri, liikumist, valgust, magnetvälju, kiirust,
ilmastiku ning ka löögi ja gravitatsiooni jõudu. Pocket Labi külge saab kinnitada veel välise temperatuuri anduri, aga see tuleb eraldi osta. Kaasa tulevad veel erinevad klepsud ning ka laakia. Et ühendada Pocket Labi nutiseadmega, pead sa enne tõmbama alla ja Pocket Labi appi. Järgmiseks pange tööle Pocket Lab, vajutades siia nupule. Hoides seda all, kuni hakkab vilkuma punane ja roheline tuli vaheldumis. Ja pange asetage Pocket Lab vastu ekraani või väga enda nutiseadme lähedusse. Kui hakkab tulema värv, näitab, et teie Pocket Lab on ühendatud. Mitte päris. Ja siit saadate graafiku pildi, valida endale sobiva graafiku. Meie valime siis praegu valguse. Ärge katke enda käes hoida seda oranji poolt, sest muidu ei saa ta mõõta. Et siis selliste ülesannete kaudu õpilased saidki teadustatud, saite endale teadustada, mis see siis Pocket Lab on ja mida ta võimaldab teha. Siin võib-olla seal videos oli, et valguse tugevust, aga ka õpetaja saab siis suunata neid õpilast mõtlema nagu erinevate terminile, kas kasutada valguse tugevust, valguse intensiivsus. Et see ongi õpetaja ülesanne sealt edasi suunata ja aidata õpilastel neid seoseid luua. Ja siduda siis just nimelt selle kooliprogrammis ette nähtud õppesisuga. Et ma arvan, et me peaksime noori usaldama, las nad teevad selliseid enda nägu asju ja siis sealt ehitama järgmisi, selle pinnalt ehitama järgmisi teadmisi. See matemaatika ja füüsika õpetaja, kes nende Pocket Labidega tegeles, siis järgmiseks ülesandeks sellel klassile andis sellise avastusõppel põhineva tegevuse, kus siis õpilased pidid siis ette antud vahenditest ehitama kaalu. Üheks vahendiks oligi see Pocket Labi andur, seal muuhulgas oli grippkott ja see nii-öelda nagu nad pidid avastama selle seose, et seda massi on võimalik määrata siis teades mingi tõhuruhu näitusid. Et see oli selline tore ülesanne, mis õpilastelt ka väga positiivsed tagasisidet sai ja nad ütlesid, et noh, Pocket Labid on ägedad. Aga kindlasti on õpetajal ka suur roll selles, et ta aitab mõtestada seda õppetööd ja seda sisu. Üks üsna lihtne vahend olid need digitaalsed mikroskoobid, et seda, see oli võimalik samamoodi appi kaudu oma enda nutiseadmesse ühendada ja näiteks saab vaadata mingit taimede õisi, erinevat õite ehitust või siis mingit pisiputukaid, et ta no, piisavalt võimaldab, et me proovisime ka õues õppetunnil kasutada, aga maigu teatavasti oli väga päikseline, siis sellises liigses päikse nagu tingimustes pidi ikkagi minema koolimaja varju. Et see päikese valguse intensiivsus oli nii suur, et see õues nagu ei toiminud. Teine asi, millest me väga lootsime, oli see hydroponikkomplekt. Kahjuks me pean tunnistama, et selles osas pilootprojekti ajal me pidime alla vanduma, sest meil ei õnnestunud seda toimima saada. Ja mõningane probleem tekkis ka sellega seoses, et esialgu
see nii-öelda keskkond, kuhu pidid need andmed koonduma, see muutus kinniseks ja läks üldse tasuliseks. Ehk et tegelikult ka selliste uute nutikate seadmete puhul alati tuleb nagu läbi mõelda, noh, mis on need võimalused, et kuhu need andmed liiguvad ja kas me saame kasutada, kas koolis me saame, õpilased saavad neid andmeid siiski kasutada. Ja siit ma lõpupoole jõuangi just selle suurde, et mis on siis sellise meie projekti puhul need väljakutsed, et me peaksime siis kogu aeg meeles pidama ka seda, et need vahendid on nagu ägedad, võimaldavad väga paljusid asju teha, aga noh, mitte nagu sellepärast, et meil on see vahend, et me nüüd jälle kasutame seda vahendit. Kuigi samas me jällegi, kui oli teadlastöö festival, siis me kasutasime, meil oli üks töötuba, kus oli vaja LED taskulampe teha ja seal oli vaja nii-öelda rühmade valminud taskulampide valguse intensiivsust mõõtad, siis me võtsime need pocket labid ja kasutasime nende baasil seda. Et see õppeainetega sidumine on oluline ja igapäeva elu ka sidumine on väga oluline. Ja mis võib-olla meil veel selles esimeses pilootprojekti faasis väga mida me ei jõudnud veel teha, on see analüüs. Aga selleks on, et seda analüüsi teha, et just mõelda selle peale, et kuidas see tehnoloogia siis töötab, kuidas ta mõjutab mingisuguste ainete õppimist või siis ka kogu üldse sellist õppimisprotsessi, et selleks on vaja aega ja võib-olla selleks on vaja seda igavuse momenti, et siis tulevad kõige paremad ideed. Et see analüüs on kindlasti, millele peab nüüd selles projekti järgmises faasis rohkem rõhku panema. Ja on ka see, et õpetajate õppijate kaasamine on kindlasti selline väljakutse. Et praegu hetkel meil oli 4 õpetajat oli kaasatud sellesse ja klassidest oli 3 klassi. Aga see õpetajate kaasamine tuleb veel rohkem päevakorda, kuna nüüd praegu käimas olev hange, selle põhjal meil tulevad kõikidele koolidele need samad komplektid ja selle tõttu on tulemas ka sinna koolide juurde veel omakorda koostööpartnerid, kes samamoodi sellest kõigest peaksid hakkama osa saama. Et kuidas seda teha nii, et kõik tuleksid kaasa ja kõik aitaksid ka mõelda selle üle, et mis on selle eesmärk ja kuidas see värkvõrk enda huvides paremini toimima panna. Aga aeg saab otsa ja ma tänan ja kui on küsimusi. Kas on publikusas mõned küsimused? Ei ole, siis ma küsiks ise, et kas õpilaste nagu endal ka mingid ideid tuli, et kui nad nägid näiteks seda kaaluehitamisvõimalust, et kas nad ise olid ka, et oo, et seda saaks veel niimoodi kasutada? Aga jah. Ma jään selles osas vastuse praegu võlgu, sest mina ei olnud see õpetaja, aineõpetaja, kes nendega neid tegevusi oleks läbi teinud. Küll aga ma tean, et aineõpetajal oli nii-öelda see abivahend ka, et kuidas seda lahenduskäiku teha. Et 7. Klassis näiteks ta oli liiga kiiresti pakkus selle välja selle, nagu selle õige lahenduskäigu. Et ma tean, et sealt tuli natukene sellist, et oleks võinud ikkagi kauem pusida. Aga 7. Klassis lihtsalt seda rõhu teemat veel ei olnud. Et sellepärast oli õpetaja valmistanud, et ta nagu ise aitab neid. Et võib-olla peaks rohkem andma siis aega. Ja ta suur aitäh! Aitäh!